Awe tabata un dia, o e ta un dia hopi ku sentimientonan hopi mixto. Ta trata di dolor, ku hopi fe positivo, ku e honor di e nomber di mi yu no pasobra el a hasi algo heroico, nan a hasi kuné un asesinato. Awe Aiden no ta ku nos danki na dos agente policial. Ku binti bala nan a kaba ku su bida sin niun hustifikashon. Mi yu no tabata tin arma, mi yu no tabata huyendo di algo ku nan e meresé. I si ta asina mes, e delinkuentenan mes no meresé un morto asina. Simplemente mi ta pidi na pueblo di Aruba, danki pa sigui e evento. Desgraciado aki, pasobra di berdad mi no tin mas palabra p'e. E no ta husto, e pakico mi ta yam'e asina, e no ta husto cu ami tin cu yora mi yu den un graf. Mi tin cu pidi husticia, husticia manera mi ta pidiendo un ayudo. Ah, cuando anan si ta liber, anan si ta bay goza di nan Pasco, di nan Aña Nobo, y ami cu e dolor aki, cu ni cu husticia mes mi ta haya mi yu. Na Dios mi ta pidi esei, paso atrobe husticia ta den nan man, pero nan ta lubidando e husticia di Dios. Mi yu no tabata tin arma. A ken bo ta bai culpa? E cacho cu a pasa? E beciña cu a wak? No, nan a mata mi yu inhustificablemente. Y e manera, 20 bala? Dicon bo no a detene? Dicon bo no a bisele para? Dale un taira, dale un pia. Dune un but. Mi ta hib'e kia, pasobra mi no ta mama ku ta tapa fou di niun hende.